Nitâk thusua ngaihaw zosia la bawn chau nitâk pha. Tuni tarik 3, tha 3, March, kum 2025 nikhua in nitâk thusua la ngaikhawm kit i tiu. Governor Ajay Kumar Bhalla thiltup suspended animation PR hi tha 3 sung ah sukfel dingin plan a nei hi. February tarik 13 a pat April tarik 12, kum 2025 sung ah thil guanggalte chu ahileh, Arambai haw thepthâk ah a meithal uh surrender bawlsak ding, KVV haw a thal thalutsak ding, National Highway leh State Highway haw free movement hisak ding, Kuki MLA haw leh Meitei MLA haw mun khat ah chutkhawmsak ah kichamna thu gensak ding, Kuki nampi puitu haw leh Meitei nampi puitu haw kichamna bawlpiak ding, 2 month sung ah kichamna a bawl zaw lo leh tha 6 sung PR koibe hi dingin a kigen hi. IDP haw a khut chiat uh chêngsak kit ding, SoO talk continue bawlpi ding, Meitei UG haw matdaw ding, peace talk bawlpi ding, Asin Highway Tupul train line kitup tak siam ding, Kuki political legal safeguard, economic system leh a dang dang haw bang gual ah bawl ding hem ti lunggel nei a ngai hi. Middle East ah gam khawpi nuam tak siamdaw vak hita ding tin thusuak khat in a tâklang hi. Zia gam khawpi hung kitungdok ding gu hi Assad mapuina hi in a kigen hi. Syria khawpi gam ni kisua khawpi khat hung kisiamdaw gu ahi. Syria Southern Region Suida kitina mun a la hi. Zia khawpi country khat hung kisiamdawna ding ah panhat tak ah la zingte chu ahileh Israel mite a la hi kit hi. Israelte'n bang ziak ah Suida Region Syria khawpi country khat siamdawna ding ah support a bawl uh hem? A ziak chu Druze Muslim Pathian hemi leh mihing kilungsiattu ah chêngkhawm mi a la hi ziak un Israelte'n support a bawl uh ahi. USA ah South Carolina gam sung ah mei wildfire nasa tak a la um ziakin, zia tawh kiton in zia state of emergency a la puang ngal ui. Firefighterte'n tu tiang in a buaipi nalai un, meikuang hin gam a hung kêksa ahi khâk leh vang khawpi sung kâng thei ding hileh a kilawm hi. Zani Pathian ni in Turkham gamgi ah Afghanistan leh Pakistante kikâl ah buaina a la um hi. Afghanistan sipaite leh Pakistante kikâl ah kikâptuana ah security personnel bangzat hem in liamna a tuak un, civil mi bangzat hem inle thina a tuak kit ui. Office of the Vaiphei People Council Chongzo Block in thusua bawl. A chiasa tarik 2, tha 3, kum 2025 Pathian ni ah AR te tawh VPC te kihokhawmna chu ahileh, kuama sap gâlvan pum ah lim kilâk ah kipost phallo, drugs gâlvan leh dan in a phallo business bawl phallo, gamsung dan in a phallo puppy kani ching phallo, kua tawhbang gâlvan a koltupte'n a kin thei pen ah hun tep a bei ma ngei ah surrender bawl dingin a kigen in, surrender bawlte kipâkman piak le a tiam kit hi. Gâlmite a pat kivenna ding ah gâlvan kikoite kha a kolkhate'n kitup tak cha koitup ding leh sêltup ding a hetsakna a kibawl hi. Gamsung ah chamna leh muanna khangtona haw um theina ding ah AR te'n VPC te chialna le a bawl kit bawk hi. Tuni tarik 3, tha 3, March, kum 2025 ni in President of India lemsakpina dungzui in Vungzamuan Valte IRS Principal Chief Commissioner post tu dingin Pu S Lianlalmuan, Government of India in promotion order a la sua hi. Imphal tualpi sung ah Arambai Tenggol haw'n meithal a lâkdaw zat mawngmawng uh chu ahileh 6120 ahi. Ziate lak ah chu 300 chawk submit a bawl un, ahi'n a submitte lak ua a tamzaw chu ahileh cartridge ahi, AK-47, SLR, rifle leh a dang dang haw khoi lak ah sêl guk uh hi vang het in a um puai. Tun tak a ding news in ngaithâk thei zia chan chu i tan tin, ngaitute la bawn um nuam leh mangpha.